Kété ọmọ àgùdà hàn ó ọtí ìyá ká yárelé bàbá rìn. Ọmọ Aisegba àgùdà o. Ọmọ àríyànjẹ mọ́mọ́ lórí ìrùn yá. Ẹ̀rà gbòdògì iná méjì yàn jẹ́ ìmọ́ra. Ìjárí kì í lọ́tún. Òrìṣà ẹ̀fọ̀n ló sí o. Kẹ́jọ́ mú méjì yìí bọ́kó. Ọmọ káwó kábíyèsí. Ọ̀dúndún aṣọ dédé ẹ̀rọ o. Ọmọ ọjọ́ gbogbo bí ọdún. Ọmọ àrí àpèdánù ọ̀rá rẹ̀. Ọmọ aláyẹ̀rẹ̀ lílà ọ̀nà àgùdà ọ̀ní ìsásí kòjò pa. Ọ̀ní ìsásí ọ̀ràn jí lọ́rùn o. Ìyín lọmọ alágbàdo rárá. Ọmọ alágbàdo òrúrú. Àrìmọ̀nà kéègbé sínú àgbàdo. Ọmọ àjọlágùnbọ̀ ní ìgbọ́n. Ọ̀pọ̀ yìí ribiribi kánú àká. Ó kìdí aláṣejù bọmi gbígbóná. Kàwéwé ẹ̀kan mọ̀ wí ìlú lé bàbá rìn. Èyí lọ́mọ amúgègé jàbá rira. Kì í mọ́ gbọ́ inú jàbá ṣẹ́. Lọ́nà àgùdà o.